Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 33 kawn, 37 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 33, sasana zaw ngu na hpung woi magam gaw, lagawn lamawn ai myit sat lawat hpe la kau ra ai. Anhte galoi mung dai hku sha galaw ga ai, ngai marai shagu hpe saw nngai. Anhte a uhpung uhpawng ni a sasana magam ni a bandung ni, gawda hkrang ni, lai katsi hte ladat ni hpe n hkrit n tsang sawn shapraw chye ai myit pru hkra bai myit shachyaw yu ga. Yaw shada bandung ni hpe tang wa ai shaloi, dai de gara hku du lu na ngu ai lam ni hpe yawng rau atsawm sha shawng n tam da ai rai yang gaw, shingran sha rai mat na rai nga ai. Ndai laika hta jaw da ai lam matsun ni hpe sharawng shara n hkrit n tsang hkan ga ngu nna marai shagu hpe n-gun jaw nngai. Ahkyak ai gaw, tinang hkrai n hkawm na, shada da hpunau ni zawn kam shamyet hkat ra ai. Grau nna, sara daw ni a myit su ai hte tatut sasana hpe yu ginhka chye ai lam a npu e hkawm sa na ahkyak la nga ai. Laika masat 34, mungga hkaw tsun ai shaloi ka-ang daju tawn ai lam, yawng mayawng hpe bungli madung hta bang dat na shakut ai rai yang, mungga hpe htawn shalai ai ladat hta mung hkra wa na re. Kalang ta matut mahkai mai ai, dai ni na prat hta grau nna, kalang lang matu shanang myi man lata nna shiga la, shabra ai prat hta, anhte hkaw tsun ai kabu gara shiga ni hpe manai makai rai jahten kau ya nna, lawu tsang madang maka kumla hku sha mu kau ya na tsang ra ai. Dai hku nna, lai kyang ni hte seng ai nawku hpung a sharin shaga ai lam ni hte seng ai manghkang lama ma hpe shi a lachyum madung kaw nna jashai kau ya chye nga ai. Kaba dik ai manghkang gaw, anhte htawn tsun ai mungga ni gaw gade ahkyak ai rai tim, dai lawu tsang madang lachyum ni hte shabung hkrum nna, Hkristu a mungga hpe n shaleng ya mat nga ai. Anhte gaw tatut mabyin hpe yu chye ra ai. Shawa masha ni anhte tsun shaga ai lam ni a shingdu labau hpe chye chyalu rai na re. Tsun dan ai Hkristu a mungga a lachyum, tsawm htap ai lam, hpraw ningja hpe chye na hkawn hkrang na re ngu nna n mai tak la ga ai. Laika masat 35, sasana lai katsi hte galaw ai hpung woi magam gaw, law la ai makam masham tara ni hpe tatut katut kanaw atik anang lit shalaw ya ai hpe htawn shalai ai lam myit jung taw ai n rai. Anhte lajen ginhka n nga, ngam da ai n nga ai sha, marai shagu hpang de du lu na matu, sasana lai katsi hpe hpung woi bandung hku nna hkap la ai rai yang, madung ka-ang re ai lam ni, tsawm htap dik ai, galu kaba dik ai, myit hta hkra dik ai, dai hte maren sha ra ahkyak dik ai lam ni hta maju jung ra ai. Mungga hpe mung, de a sung ai hte teng ai hpe n shamat kau ai sha, grau forceful hte convincing byin hkra atang sha di ai. Laika masat 36, hpaw shaleng dan ai tengman ai lam ni mahkra gaw Karai Kasang kaw na hkrai rai nga ai majaw, maren sha kamsham hkap la ra ga ai. Rai tim, dai ni na hta nkau mi gaw kabu gara shiga kri madung hpe dan tawk shadan da ai majaw, grau ahkyak ma ai. Ndai ningpawt ninghpang hta htoi tu kabrim nga ai lam gaw, si hkam nna bai hkrung rawt wa sai Yesu Hkristu hta shaleng dan ai Karai Kasang a hkye mawai ai tsawra myit a tsawm htap lam rai nga ai. Ndai lachyum hku lahkawng ngu na Vatican zuphpawng sang lang ai hta, Catholic nawku hpung a makam masham tara ni hta tengman ai lam ni hpe ahkyak dik kaw nna, npu de tsang hte tsang masat da ai hkrang ngu ai nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw Hkristan makam masham a ningpawt ninghpang hte matut mahkai ai hta shai hkat ai lam ni nga ma ai. Ndai gaw, makam masham a tara ni a matu sha n rai, nawku hpung sharin shaga ai laika ni arawn alai hte seng nna, sharin shaga ai ni du hkra na matu teng nga ai. Laika masat 37, Saint Thomas Aquinas sharin ai hta arawn alai hte seng nna, nawku hpung sharin shaga ai lam ni hta shari shadang hku rai tim, galaw sa wa ai hta rai tim, tsang madang ni nga ai. Yawng hta grau ai gaw, tsawra ai hta galaw ai makam masham nga nna e, Galati laika daw kaba 5 daw kaji 6 hta mu lu ai. Htingbu wa hpe tsawra ai hte daw jau ai gaw, kraw kata na wenyi a chyeju hpe shinggan de kup tsup ai hku shapraw dan ai lam rai nga ai. Tara ningnan a ningpawt ninghpang gaw tsawra ai hku nna, makam masham hta shadan shaleng ai chyoi pra ai wenyi a chyeju rai nga ai. San Htawma sang lang ai, mu mada lu ai magam bungli ni hta matsan dum lama ai gaw, arawn alai ni yawng hta kaba dik rai nga ai. Hpa majaw nga yang, kaga ni gaw dai hpe shinggrup ai ni sha rai nga ai. Grau nna, shanhte a n hkum n tsup ai hpe jahpring ya ai. Ndai gaw grau tsaw ai shari shadang a matu teng ai. Matsan dum ai hpe madun dan na matu gaw Karai Kasang hte grau htuk nga ai. Hpa majaw nga yang, matsan dum lama ai hpe madun ai hku nna, shi madu mahkra hpe dang di lu ai lam hpe tsaw dik ai tsang madang hku shadan shaleng lu ai.